Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ferteri DNA freida 11 fu maart taki IMF, International Monetair Fonds, luku a pasi di granlanti e waka nanga herstelplan fu overhol seti kon baka. A e go sowan fasi dati a ekonomia no e degedege moro. Soleki fa IMF e si, dan wi e kroipi kon baka gro agen, so meki tra yari a e go de fu si kaba. IMF e si taki inflasi e go saka moro ete go miti 12 prosenti ini a yari 2024. NCCR rampenteam e lasi sribi fu seni sitosito yepi nanga tranga libi fanowdu go na tapusei buskondre, pe Sibi busi alen sweri den liba sungu den dorpu yana. Soleki fa Jerry Slijngard e ferteri, Pamaka, Matawai, Tapanahoni, den borgu yana suku dreigron fu kibri densrefi nanga den pikin. Paket e seni go nanga nyansani, dringi watra, beibi papa, tratra fanowdu, kandra srefi, tarpaulin, dekzeil fu tapu nowtu solanga. Dorosei kondre afersi nanga bisnis ministri Albert Ramdin fisiti beri gi kondre tra dei wan syatu, yu kan kari en datra fisiti. 8, 9 fu maart ministri Ramdin nomo a ben abi fanowdu fu mesre a fosi ston fu meki Sranan nanga beri gi kondre stinga moro dipi, moro bradi ete. Ini nen fu Sranan ministri Ramdin poti anu skrifi na MOU di abi a marki fu meki koiri go nanga kon fu sma waka hari grati, sosrefi diplomatiki afersi seti na fa. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.